Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel ya of course namuntlha hi ta hi kha hi lwela hi Gagash loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka of course na timhaka ta nghamu ya yena ya so hi ti 29 ta March hi fike hi vona Gagash a fika posta this post la nga fatsela ku event liya ni ndlela ku lobola yena as you can see kwalano sweswo a vula that event leyi va kona ka Mageva ka siku ra namuntlha of course ra ti 30 ta March eBrenda's Farm so where's Brenda's Farm? Brenda's Farm it's after ka Sikhonyani mi hundza mi ku Bambeni then mi ku Mageva of course ku na ndhawu yin'wana on your right loko mi kha mi ya ka Mageva ya green nyana laha kusuhana na patu hi ko na Brenda's Farm as you can see hi leyi Brenda's Farm hi kona kwalaha tlhelo ka patu as you can see just before mi fika ka Mageva Stadium ku na ndhawu yi nga kona on your right yi nga na vu green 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 nyana laha swi ti komba ku ku some sort of a lounge or resort hi kona laha event yi endleriwaka kona hey so after Gagash of course a endle this post i vheta hlaseriwa hi timhaka ta nghamu ya yena ku a va fanelani switoritorito swo tala ngopfu mi swin'wana swi ze swi endla ni question thinking capacity ya ka Gaza I mean like guys phela guys phela rirhandzu like hi swona like a ri voni munhu i rhandza laha a rhandzaka kona sweswo a fanelana ni tini va swi kumeki of course hi ta hi kha hi vekela another picture leyi mina ni nga ta ni kha ni justify mhaka ya mina ku vanhu lava fanelana so before hi vekela picture ya vona vhele vhele hi kota ku jaja hi ku mpela a va fanelani or kanjhani mi nga ma hleketa ni tshame ni vula ni ku lava lava ku ku tekiwa hi Gagash a va send ti-C_V at least hi fike va ye na Gucci nyana so mi nga ma hleketa n'we mi nga khale ku ri la ka channel so loko hi n'wi vona munhu loyi a ku ri munhu a hi munhu loyi a nga ku a twa ku ndlala ni a hi n'wi voni a nga broke ni n'wi ba hi Google Lens na mina ni menemene okay a hi n'wi beleni Google Lens as you can see kwalano the shoes kwalano ma swi vona ku mani mu 20 thou those shoes kwalano hi ya ni le ka bege kwalano unfortunately a ni koti ku hatla ni swi kuma laha hi ta va hi hundzile mara as you can see i motion kwalano even hambi ni ta ku i shorts or skirt a ni koti ku swi vona ku i yini xexo a hindza ni ta search leswi swi nga hatlaku ni swi kuma hi ku D square kwalano two kwalano five block as you can see kwalano alright a hi yindzeni ka this image ya ka this other image so walowo Gagash na nghamu ya yena so mhani ti ku vanhu va chinga hi mina ni vona va ri kahle va fonelana like what's the issue here guys hi leyi image va ri vambirhi laha ku jajiwe the lady alone so hi va lava kwalano va ri vambirhi se mi ri yini sweswo kwalaho mi ri yini and then kha ni zama ku va ni cheka that profile hopefully hi yona if ha yona guys mi ta ni byela ni ta hatla ni delete video ni yi edita again mara ni kume this profile here i ku ni n'wi vona kha commenta commenta ngopfu munhu loyi a kombisa ku hi yena mara I'm not sure if hi yena or ha yena ni lava hi va kahle kwale so as you can say yes yes the lady mara kona I'm convinced ku nga ku ri yena because swi tikombi na ku V class leyi hi liya ntima yi tala ku va yi drive hi Gagash ma yi vona musi liya black I think hi yoho so I'm convinced ku nga ku ri yena let's say I'm 80% convinced ku ri yena munhu wa Gagash loyi hi ku V class leyi liya black i kahle kasi what's the issue loko Gagash a n'wi rhandza wa n'wi rhandza swin'wana ze swi ni da ku attackiwa nchumu loko loko ku ri wa n'wi rhandza yena va rhandzana what's the issue mhani vona issue ya swona so mhani ka vula tano congratulations to Gagash swi kahle swinene loko a kha a teka nghamu ya yena hi loyi again ha swi vona yena ku a hi munhu wa broke loyi. She's not broke i yini kambe ina ni ve ri baberi i baberi kambe ni tshame ni ku buberi e mani hleke ni dlaya ka video yin'wani i baberi okay what's the issue mhani voni issue guys ku hi side ra mina as long va rhandzana swi kahle lovolo i Gagash lovolo i miyeta Gaza swo fana ni khala kha chingheriwa ku i i nghwendza Gagash wa vanhu loko se a lava ku teka wa chingheriwa a suka additionally i attorney i vanhu va nawu loyara as you can see kwalaho Sukanyana countereni Sukanyana countereni Malambane a wu na mali ni risuku. Malambani a wu na mali ni risuku. Sukanyana khawuntarini. Sukanyana khawuntarini. Yes, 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 yes. Swi yo swi endlini, swi endlini, swi endlini le khawuntarini lawani. Sukanyana khawuntarini.